Mi madre me miró con ojos que ya no eran los míos, y dijo, eres una vergüenza para Dios y para esta familia. Mi padre, con el puño aún temblando de rabia, escupió, si sales de aquí, no vuelvas nunca. Y yo, a los 16 años, con la boca partida y la sangre goteando sobre el azulejo frío del piso de nuestro piso en el Eixample, supe que el amor de sangre no perdona lo que el corazón elige. Pensé que el dolor era solo físico, un moretón que se iría con el amanecer. Pero cuando me arrastré hasta la puerta, con la camiseta rasgada pegada a la piel como una segunda herida, el verdadero corte fue el silencio, el de mis padres, que ni siquiera llamaron a una ambulancia. Me dejaron allí, sangrando en las escaleras, porque amar a un chico en Barcelona no era un crimen contra la ley, pero sí contra su fe ciega y su orgullo catalán. Aquella noche, bajo las luces parpadeantes de las farolas en la calle Aragó, juré que no lloraría. No por ellos. Pero el llanto vino igual, mezclado con la lluvia que lavaba mi sangre hacia las alcantarillas, y en ese momento, odié no solo a mi familia, sino a una ciudad que fingía ser libre mientras me devoraba vivo. Me llamo Joaquín, y si me preguntan por mi infancia, no les contaré de las paellas domingueras en la costa de Badalona ni de las procesiones de Semana Santa donde mi madre me vestía de ángel con alas de cartón. Esas memorias son mentiras que se deshacen como humo. Lo que sí les diré es que crecí en un piso estrecho del Eixample, donde las paredes olían a humedad y a las reprimendas de mi padre, un taxista que gritaba Visca Cataluña, en las manifestaciones pero susurraba maldiciones cuando yo tarareaba canciones de Rosalía en lugar de himnos independentistas. A los 14, ya sabía que algo en mí no encajaba. No era solo el cosquilleo en el estómago cuando veía a los chicos del equipo de fútbol del instituto quitándose las camisetas después del partido, sudados y riendo bajo el sol implacable de junio. Era el vacío que sentía al lado de las chicas de mi clase, que me miraban con ojos expectantes mientras yo fingía interés en sus labios pintados de rojo. Joaquín, ¿por qué no sales con nadie?, me preguntaba mi hermana mayor, Marta, con esa curiosidad inocente que me hacía sudar. Le sonreía y decía, porque soy un desastre, ya sabes. Pero en realidad, era porque mi corazón latía por los hombros anchos de Pablo, el capitán del equipo, que me guiñaba un ojo en el pasillo y me hacía tropezar con mis propios pies. Mi familia era un castillo de naipes, mi padre, Esteban el Mayor, así lo llamábamos para distinguirlo de mi futuro demonio, un hombre de manos callosas y fe católica tan rígida como las gárgolas de la catedral. Mi madre, Rosa, tejía mantones de Manila en casa y rezaba el rosario cada noche, pidiendo por un hijo normal. Y Marta, la mediana, que soñaba con ser abogada y defender causas perdidas, pero que siempre elegía el lado de los padres para no romper el frágil equilibrio. Éramos pobres, pero orgullosos, catalanes de pura cepa, decían, aunque mi abuelo había cruzado la frontera desde Andalucía huyendo de la posguerra. El secreto empezó a filtrarse como aceite en agua. Una tarde de otoño, cuando las hojas de los plátanos en la Plaza Cataluña se teñían de oro, volví a casa antes de lo previsto. Mi padre estaba en el bar de la esquina, bebiendo cañas con los vecinos, y mi madre en la cocina, removiendo un guiso de conejo. Subí las escaleras sigiloso, con el corazón acelerado porque había pasado la hora del almuerzo con un beso robado a un chico llamado Alex en el parque de la Ciutadella. Sus labios sabían a chicle de fresa y a libertad prohibida, y por primera vez, sentí que mi cuerpo era mío. Pero al entrar en mi habitación, encontré a Marta rebuscando en mi cajón. Sacó una revista arrugada, una de esas que venden en kioscos discretos, con fotos de hombres semidesnudos bajo títulos como El placer masculino. Sus ojos se abrieron como platos. Joaquín, ¿qué es esto? ¿Eres? No terminó la frase. La arranqué de sus manos, el papel rasgándose como mi dignidad. No es nada. Dámelo. Pero ella ya había visto suficiente. Esa noche, durante la cena, su mirada esquiva me delató. Mi padre masticaba en silencio, pero yo sentía su escrutinio como un cuchillo en la nuca. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Mi madre empezó a dejar Biblias abiertas en mi mesita de noche, con pasajes subrayados en rojo, Levítico, Sodoma y Gomorra. Dios te ama, hijo, pero el pecado no, me susurraba al oído mientras me daba las buenas noches. Mi padre, más directo, me obligaba a ir a misa extra, a confesarme con un sacerdote que olía a incienso rancio y me preguntaba detalles que me avergonzaban hasta las lágrimas. ¿Es una fase, Joaquín? Reza y verás qué pasa. Pero no pasaba. Cada domingo,
en la Basílica de Santa María del Mar, mientras el órgano retumbaba y la multitud se arrodillaba, yo cerraba los ojos y veía a Alex, su mano en mi cintura, y el deseo me quemaba como el sol de mediodía en la playa de la Barceloneta. Intenté enterrarlo. Me uní al grupo de scouts de la parroquia, escalando rocas en Montserrat con chicos que me recordaban demasiado a lo que no podía tener. Fingí interés en las chicas del instituto, saliendo una vez con una tal Laura, cuya risa era como el tintineo de las copas en las fiestas de San Juan. Pero al besarla, sentí náuseas, no por ella, sino por la mentira que me ahogaba. Eres un marica, me dije en el espejo del baño, golpeando el cristal hasta que mis nudillos sangraron. La palabra dolía, pero era mía, un escudo contra el mundo. Entonces llegó Esteban. 17 años, pelo negro revuelto como las olas del Mediterráneo, y ojos verdes que parecían ver a través de mí. Lo conocí en una manifestación por la independencia, en las calles abarrotadas de la Diagonal, donde la multitud coreaba Estem fets un poble y agitaba esteladas. Él estaba allí con su grupo de activistas juveniles, pintando murales con spray, Llibertat per Catalunya. Yo, arrastrado por mi padre, sostenía un cartel a regañadientes. Nuestras miradas se cruzaron cuando una ráfaga de viento me quitó el sombrero, y él lo atrapó en el aire, riendo. Cuidado, que aquí el viento se lleva más que sombreros. Hablamos toda la tarde, sentados en un banco del Park Güell, con Gaudí vigilándonos desde sus mosaicos locos. Esteban era de Gracia, hijo de un librero anarquista y una pintora flamenca, y hablaba de todo, de la represión franquista que aún latía en las venas de Barcelona, de los bares clandestinos donde los gays bailaban tango en los años 70, de cómo el amor no tiene fronteras ni banderas. La identidad no es una cárcel, Joaquín. Es un fuego que te quema si lo apagas. Sus palabras eran como bálsamo en mi herida abierta. Esa noche, en un callejón oscuro detrás de la Plaza del Sol, me besó. Fue torpe, urgente, con el sabor a cerveza y a rebeldía. Mi primer beso de verdad. Y en ese instante, supe que no había vuelta atrás. Pero el paraíso duró poco. 2 semanas después, Marta me confrontó en la cocina mientras mi madre compraba en el mercado de la Boqueria. Papá lo sabe, Joaquín. Le conté lo de la revista. Pensé que era lo mejor, para ayudarte. Su voz temblaba, pero sus ojos eran duros, como los de mi padre. ¿Ayudarme? ¿A convertirme en lo que no soy? Grité, y el plato que lavaba se rompió en el fregadero, astillas de porcelana volando como mi cordura. Ella retrocedió. Eres mi hermano. No quiero que te condenen. Esa noche, la tormenta estalló. Mi padre llegó del turno, oliendo a sudor y a rabia acumulada. Me arrastró al salón, donde la tele murmuraba noticias sobre el referéndum fallido. Dime que no es verdad. Dime que no eres uno de esos degenerados. Su voz era un trueno, y yo, acorralado contra la pared forrada de fotos familiares, sonrisas falsas en la Costa Brava, negué al principio. Pero él insistió, zarandeándome como a un trapo. Mírame. Eres un hombre, no una puta. Mi madre lloraba en la esquina, el rosario entre los dedos, murmurando Ave Marías como si eso pudiera exorcizarme. Rompió. Sí, lo soy. Amo a los hombres. Y no me arrepiento. Las palabras salieron como veneno, liberador y letal. Su puño voló entonces, conectando con mi mejilla en un estallido de dolor blanco. Caí, el sabor metálico de la sangre inundando mi boca. Golpes siguieron, al estómago, a las costillas, mientras gritaba fuera de mi casa, maricón. No mancharás esta familia. Mi madre no intervino, solo sollozó, hijo, por favor, cambia. Marta se escondió en su habitación. Me arrastré hasta la puerta, cada paso un fuego en los huesos. La sangre goteaba en el suelo, marcando mi huida como un rastro de caracol moribundo. Afuera, la noche de Barcelona me recibió con indiferencia, transeúntes apresurados en la calle Consell de Cent, el metro rugiendo bajo tierra, un gato maullando en un contenedor. Llamé a Esteban desde una cabina, la voz entrecortada, ven. Por favor. Él llegó en taxi, su rostro pálido bajo las luces de neón, y me envolvió en su chaqueta. Dios, Joaquín. ¿Qué te han hecho? Pasamos la noche en su piso diminuto en Gracia, un colchón en el suelo cubierto de libros de Lorca y pósters del Altipride.
Me curó las heridas con manos temblorosas, besando cada moretón como si pudiera borrar el odio. No estás solo. Nunca más. Pero en la oscuridad, mientras él dormía, yo velaba, el corazón hecho trizas. ¿Cuánto costaría esta verdad? ¿Y si la ciudad, con su fachada de modernidad, el Rainbow Flag ondeando en el ayuntamiento cada junio, me escupía también? Los meses siguientes fueron un limbo de supervivencia. Esteban me escondió como a un fugitivo, dormía en su sofá, comía sobras de su nevera, y por las noches, nos amábamos con la urgencia de quien sabe que el amanecer trae policía o arrepentimiento. Él trabajaba en una librería alternativa, vendiendo ensayos sobre queer theory y novelas de Reinaldo Arenas, y yo, con 16 años rotos, lavaba platos en un bar de tapas en el Born para pagar mi billete de ida a ninguna parte. Barcelona, esa amante traicionera, me acogió a medias. Caminaba por las Ramblas evitando las miradas de los turistas, que reían ajenos a mi vergüenza. En el Raval, encontré refugio en un centro LB, un sótano húmedo con paredes pintadas de arcoíris desvaídos, donde un terapeuta llamado Ramón me escuchaba sin juzgar. El trauma familiar es como una grieta en la Sagrada Familia, irregular, pero se puede rellenar con tiempo. Pero el tiempo dolía. Cada llamada ignorada de mi madre, un pitido vacío en el teléfono público, era un recordatorio de que la sangre no siempre une. Intenté olvidar. Esteban me llevó a la Pride de aquel año, una marea humana de glitter y consignas en el Paseo de Gracia. Bailamos hasta el amanecer, sus manos en mi cintura, el sudor mezclándose con lágrimas de alivio. Mira esto, Joaquín. Esto es tu gente. Y por un momento, creí en ello, en una ciudad que había despenalizado la homosexualidad en 1978, que albergaba el primer matrimonio gay en España. Pero al volver a casa, el espejo me devolvía un rostro magullado, y el eco de los golpes de mi padre resonaba como el tráfico en la Gran Vía. La densa niebla de la represión se cernía. Mi padre, Esteban el Mayor, empezó a rondar los límites de mi nueva vida. Una vez, me esperó fuera del bar, su silueta corpulenta recortada contra las luces de un kebab. Vuelve a casa, hijo. Tu madre está enferma de pena. Su voz era ronca, casi suplicante, pero en sus ojos ardía el mismo fuego. No hasta que me pidas perdón. Él escupió al suelo. ¿Perdón por qué? Por salvarte del infierno. Se fue, pero su sombra se quedó, un recordatorio de que el exilio familiar no termina con la puerta cerrada. Marta, en cambio, era un puente frágil. Me escribía cartas, sí, cartas, en la era de los móviles, selladas con perfume de lavanda. Joaquín, lo siento. Papá dice que es por amor duro, como en la Biblia. Pero yo te echo de menos. Respondía con postales de la casa Batlló, dibujando dragones en los márgenes. El amor no rompe huesos, Marta. Enséñales eso. Pero ella no lo hacía. Elegía la paz del hogar sobre mi verdad, y cada silencio suyo era una traición pequeña, acumulándose como polvo en las grietas de mi alma. Con Esteban, encontré anclas. Él me enseñó a navegar el laberinto de la identidad, noches debatiendo en cafés de la Ribera sobre cómo Franco había silenciado a miles como nosotros, cómo el SIDA había diezmado a una generación en los 80. Tu historia no es única, amor. Es colectiva. Úsala para sanar. Y lo intenté. Empecé a asistir a grupos de apoyo, compartiendo mi sangrado en círculos de caras anónimas. Me dejaron en la calle como a un perro. Las lágrimas venían, calientes y catárticas, pero el nudo en el pecho persistía, un tumor de rabia no expresada. Sin embargo, la Vic ACH se cocía a fuego lento. En el trabajo, el dueño del bar, un viejo falangista reconvertido en empresario, me pilló besando a Esteban en el callejón de atrás. Al día siguiente, lamento decirte que no encajas aquí, chaval. Despedido, sin explicaciones. En la calle, vi a vecinos del Eixample susurrando, el hijo de Esteban el taxista, qué vergüenza. Barcelona, con su orgullo modernista, aún guardaba rincones oscuros donde la homofobia era un susurro venenoso, un maricón lanzado desde una ventana como un cigarro a medio fumar. Y Esteban. Él era mi salvación, pero también mi espejo de miedos. Una noche, después de hacer el amor en su cama deshecha, me confesó, tengo miedo, Joaquín. ¿Y si tu familia viene por ti? ¿Y si la ciudad nos traga? Sus palabras me helaron. Yo,
que había huido de la violencia, ahora la veía en sus ojos, el temor a ser el próximo en sangrar. Abracé su cuerpo tembloroso, pero en mi mente, el reloj tic-tacaba hacia el inevitable estallido. Los días se estiraban como chicle bajo el sol inclemente de julio, cuando Barcelona se convertía en un horno de asfalto y turistas sudados. Yo, con 18 recién cumplidos, me mudé con Esteban a un piso compartido en el Poblenou, un antiguo almacén reconvertido en lofts para artistas precarios. Las paredes de hormigón desnudo absorbían el eco de nuestras risas y discusiones, y por las mañanas, el mar Mediterráneo se colaba por las ventanas, trayendo sal y promesas de normalidad. Pero la normalidad era un lujo que yo aún no podía pagar. Empecé a estudiar en la universidad, Bellas Artes en la UB, donde los pasillos olían a trementina y a sueños rotos. Dibujaba autorretratos, mi rostro fragmentado como un mosaico de Gaudí, con grietas rojas donde la sangre había secado. Mis profesores alababan la intensidad emocional, pero solo Esteban sabía que no era arte, sino terapia cruda. «Estás exorcizando demonios, amor», me decía mientras me masajeaba los hombros tensos en la terraza, con vistas a las grúas del puerto que arañaban el cielo. Sin embargo, el pasado no se exorcizaba tan fácil. Mi madre me buscaba en sueños, su figura etérea en la boqueria, ofreciéndome mangos maduros que se pudrían en mis manos. Despertaba sudando, con Esteban a mi lado murmurando consuelos. Una vez, al amanecer, lo encontré escribiendo en su diario: «Joaquín carga un peso que me ahoga a mí también. ¿Cuánto tiempo antes de que nos rompa?». Aquellas palabras, vistas por accidente, me hicieron cuestionar todo. ¿Era yo una carga? ¿Mi amor, un yugo para él? La presión se acumulaba en capas invisibles. En la uni, formamos un colectivo queer, reuniones en el bar de la facultad, pintando banderas y planeando charlas sobre interseccionalidad. Yo era el superviviente, el que contaba su historia con voz firme, pero por dentro, cada palabra era un corte. Una chica trans, Leila, me abrazó después de una sesión: «Tu dolor es nuestro escudo, Joaquín. No lo desperdicies». Intenté no hacerlo, organizando talleres en centros comunitarios del Raval, donde inmigrantes y locales se mezclaban en un tapiz de identidades heridas. Pero el hogar perdido me perseguía. Marta vino a verme una tarde de lluvia torrencial, el Parayel convertido en un río de paraguas. Llevaba un ramo de flores silvestres, marchitas por la humedad. «Mamá está mal. Cáncer de pulmón. Fuma desde que te fuiste». Sus palabras me golpearon como un latigazo. ¿Culpa mía? ¿Mi salida, el detonante de su enfermedad? La abracé en la puerta, el agua goteando de su abrigo. «Dile que la quiero. Pero no puedo volver». «No así». Ella se fue, y el silencio regresó, más pesado. Esteban notó mi cambio: las noches en vela, los dibujos cada vez más oscuros, con figuras sangrantes en callejones barceloneses. «Habla conmigo, por favor». Y hablé. Le conté de los sueños, de la culpa que me roía como un ácido lento. Él me escuchó, sus manos en las mías, pero vi el miedo en su mirada, el de perder el frágil equilibrio que habíamos construido. «Tu familia no define tu valor, Joaquín. Pero si no cierras esa puerta, te consumirá». Intenté cerrar. Escribí una carta a mi padre, sellada con cera roja como en las novelas de Pérez Reverte: «No soy tu vergüenza. Soy tu hijo. Si me quieres, acéptame. Si no, déjame en paz». La envié por correo certificado, y esperé. Semanas. Nada. Solo un eco vacío, como el viento en las bóvedas de la pedrera. La universidad se convirtió en mi refugio parcial. Conocí a un profesor, Víctor, un hombre de 50 con barba plateada y tatuajes de la guerra civil en los brazos. Él dirigía el colectivo y me animó a exponer mis obras en una galería del Gótico. «Tu arte grita lo que Barcelona susurra, la homofobia no murió con Franco». La exposición, Sangre en las Ramblas, fue un éxito modesto: lienzos de rojo y negro, con siluetas de cuerpos magullados contra el fondo de la fuente de Canaletes. La prensa local cubrió: «Joven artista denuncia violencia familiar en el Marco Lepi». Pero el éxito trajo sombras. Mi padre apareció en la inauguración, solo, con traje arrugado y ojos inyectados en bilis. Se plantó frente a mi pieza central, un autorretrato con sangre goteando hacia el mar, y murmuró: «Esto es por venganza, ¿verdad? Para humillarnos».
Los flashes de los fotógrafos lo inmortalizaron, su rostro contorsionado en un periódico al día siguiente. Padre confronta a hijo gay en expo controvertida. Esteban me sacó de allí, su brazo alrededor de mi cintura, pero el daño estaba hecho. Llamadas anónimas al piso, maricón, vuelve al armario. Piedras en la ventana una noche, el vidrio astillándose como mi coraje. Esteban y yo nos refugiamos en el mar. Condujimos hasta Sitges, la Ibiza gay de Cataluña, donde las playas nudistas bullían de cuerpos libres. Nadamos hasta agotarnos, el agua salada lavando sal y lágrimas. Aquí somos invencibles, dijo él, besándome bajo el sol poniente. Pero al volver, la realidad nos azotó, mi madre había empeorado. Marta me llamó desde el Hospital Clínic, ven, Joaquín. Es el final. Fue solo, con el corazón en un puño. El pasillo olía a desinfectante y a muerte inminente. Mi madre yacía en la cama, tubo serpenteando por sus brazos delgados, el pelo gris pegado a la frente. Me vio y extendió una mano temblorosa. Hijo. Perdóname. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. No supe. ¿El miedo? La abracé, su cuerpo frágil como un pájaro herido. Te perdono, mamá. Pero no olvido. Hablamos en susurros, de mi infancia, de sus propios secretos, un amor juvenil por una prima, reprimido por la dictadura. La fe me cegó. Pero Dios ama a todos, ¿verdad? Asentí, aunque mi fe era ahora en mí mismo. Ella murió 2 días después, en una madrugada gris de noviembre, con la lluvia azotando las ventanas del hospital como lágrimas divinas. El funeral fue un ritual catalán austero, misa en la parroquia del barrio, coronas de claveles rojos, y mi padre de pie junto a la tumba en el cementerio de Montjuïc, su rostro una máscara de granito. No me miró. Marta sí, con ojos rojos, quédate. Pero él se interpuso, no aquí. No ahora. Me fui, el ataúd hundiéndose en la tierra como mi última esperanza de reconciliación. Esteban me esperó en casa con sopa caliente y una botella de cava. Brindamos por ella, por los perdones tardíos. Pero en la cama, mientras su cuerpo se amoldaba al mío, sentí una fractura nueva. Siento que te estoy robando la vida, le susurré. Él negó con la cabeza, no. Me la estás dando. Sin embargo, el duda se instaló, un gusano en el paraíso. Los años siguientes fueron un vaivén de avances y retrocesos. Terminé la carrera con honores, exponiendo en galerías de Madrid y Valencia, mi nombre susurrado en círculos artísticos como el voz de la resiliencia queer. Esteban abrió su propia librería en Gracia, Llibres Llures, un faro para disidentes con estanterías de Auden, Baldwin y poesía catalana prohibida. Vivíamos bien, paseando de la mano por el Parc de Cervantes, besándonos en bancos públicos sin temor, o al menos, fingiendo no temerlo. Pero la Vic CHM no cesaba. Mi padre, viudo y amargado, empezó a beber más, perdiendo clientes en el taxi por sus diatribas homofóbicas. Lo oía en rumores, Esteban el mayor culpa al chico, por la muerte de Rosa. Marta, ahora abogada en un bufete del centro, mediaba a medias, papá envejece solo, Joaquín. Dale una oportunidad. Le enviaba dinero anónimo, pero no visitas. El odio era un río subterráneo, erosionando mis cimientos. En el colectivo, subí de rango, coordinador de campañas contra la violencia LGTBI. Organizamos vigilias en la plaza Sant Jaume, velas parpadeando contra la fachada del ayuntamiento, gritando nombres de víctimas olvidadas. Justicia para los invisibles. Una noche, durante una marcha por el Día del Orgullo, un grupo de ultras nos emboscó en el Carrer de Ferran, botellas volando, insultos como «fuera, sodomitas». Esteban me protegió, recibiendo un corte en el brazo. En el hospital, cosido bajo luces frías, me miró, «Esto no para, Joaquín. Tu familia nos maldijo». Aquellas palabras fueron el primer hilo suelto. Discutíamos más, él quería mudarnos a Berlín, donde el amor es solo amor, yo, anclado a Barcelona, mi herida y mi hogar. El sexo se volvió mecánico, un bálsamo temporal contra la grieta. Y en las noches solitarias, cuando él trabajaba tarde, yo dibujaba, no más sangre, sino vacíos, siluetas huecas caminando por la Sagrada Familia inacabada. El punto de no retorno se acercó sutil, como la niebla del mar.
Recibí una beca para una residencia en Nueva York, 6 meses en un loft de Brooklyn para artistas emergentes queer. Esteban aplaudió, pero sus ojos decían adiós. Ve. Crece. Yo te espero. Sabía que mentía. El aeropuerto del Prat fue un adiós ahogado en abrazos. Te amo, pero Barcelona me necesita. Él sonrió triste, y yo te necesito a ti. En Nueva York, el skyline de rascacielos me abrumó, un contraste brutal con las torres góticas de mi ciudad. Dibujé frenéticamente, colajes de la Estatua de la Libertad con cuernos de diablo, el Hudson teñido de sangre catalana. Hice amigos, drag queens en el Village, activistas latinos en el Bronx, pero el vacío creció. Llamadas semanales a Esteban se volvieron quincenales, sus voces cargadas de silencios. La librería va bien. Te echo de menos. Regresé cambiado, con el pelo teñido de azul y un tatuaje en el pecho, Jo soc qui soc, yo soy quien soy, en catalán. Barcelona me recibió con un bochorno de agosto, el aire espeso de humo de barbacoas. Esteban estaba allí, en llegadas, con flores mustias. Pero en su piso, encontré cajas empaquetadas. Necesito espacio, Joaquín. Tu dolor. Me consume. Lágrimas calientes. No es mi dolor. Es nuestro. Él negó, exacto. Y no puedo más. La ruptura fue quirúrgica, sin gritos, solo un adiós en la puerta del piso que compartimos. Caminé por Gracia solo, las calles que nos vieron enamorarnos ahora testigos de mi desangre emocional. En un bar de tapas, solo con una caña, vi mi reflejo, un hombre de 24, con ojos hundidos y un corazón hecho jirones. ¿Para qué la libertad si dolía tanto? La soledad post-Esteban fue un desierto de cemento, donde cada esquina de Barcelona me pinchaba como cactus. Me mudé a un estudio minúsculo en el Gothic, con vistas a un patio interior donde gatos callejeros maullaban acusadores. Las noches eran largas, punteadas por botellas de vino Priorat y lienzos en blanco que se burlaban de mi bloqueo creativo. Pinta tu rabia, me había dicho Víctor en la uni, pero la rabia ahora era un pozo seco, solo cenizas de lo que fue. Trabajaba freelance, ilustraciones para revistas Levi, campañas para ONGs contra el bullying en escuelas. Mi rostro aparecía en carteles pegados en el metro, habla. No sufras en silencio. Ironía cruel, porque yo callaba mi propio abismo. Llamadas a Marta eran monólogos míos, estoy bien. Solo ocupado. Ella insistía, papá pregunta por ti. ¿Estás solo, Joaquín? Dile que pinte un mural en casa. Algo sobre familias rotas. Pero el destino, ese guionista sádico, decidió avivar las brasas. Una mañana de octubre, con hojas crujiendo bajo mis botas en el Parc de la Ciutadella, recibí un email del ayuntamiento, invitación a un foro sobre derechos LGTBI en la memoria histórica. Mi exposición Sangre en las Ramblas había impresionado al concejal de Igualdad, una lesbiana feroz llamada Carla. Queremos tu voz para un proyecto, Monumentos a Víctimas de la Posguerra Queer. El foro fue en el CCCB, el Centre de Cultura Contemporánea, un edificio de vidrio y acero que reflejaba el cielo nublado de Barcelona. Hablé ante un auditorio mixto, activistas con piercings, funcionarios con corbatas, y mi estómago se revolvió, mi padre en la tercera fila, invitado por Marta como representante de familias tradicionales. Su presencia era un imán de náuseas, evité sus ojos mientras narraba, a los 16, mi propia sangre me desangró. Barcelona debe recordar no solo las victorias, sino las heridas abiertas. Aplausos tibios. Carla me abrazó después, eres el catalizador que necesitamos. El proyecto, placas conmemorativas en sitios de violencia histórica, callejones donde la brigada moral arrestaba gays en los 40, parques donde el SIDA se cobraba vidas en silencio. Mi rol, diseñarlas, infundirles arte que gritara sin palabras. Emocionado, ignoré la sombra de mi padre. Pero él no. Esa noche, un mensaje en mi buzón, hablemos. Por tu madre. Dudé, el dedo sobre el botón de borrar. ¿Qué podía ofrecer ahora, después de años de silencio? Fui al bar de siempre en el Born, el de las vigas expuestas y el jazz flotando como humo. Él llegó puntual, encorvado, con arrugas que lo envejecían 10 años. Pidió un coñac doble. Has cambiado, hijo. Ese pelo. Hablamos torpe. De mi madre,
se arrepentía cada día. De Esteban, un buen chico, supongo. Pero no para ti. Mordí mi lengua. ¿Y qué es, para mí, papá? Una mujer, hijos, una vida de mentiras. Su rostro se endureció. La normalidad. Lo que Dios quiso. El viejo Esteban, el taxista orgulloso, asomaba. Dios no rompe costillas por amor. Bajé la voz, el bar lleno de risas ajenas. Me golpeaste. Me dejaste sangrando en la calle. ¿Eso es amor duro? Se removió, el vaso temblando. Era joven. Furioso. La vergüenza. En el barrio, todos hablaban. Tu madre lloraba noches enteras. Por primera vez, vi grietas en su armadura, el viudo solo, el padre fallido. Lo siento, Joaquín. No lo supe entonces. Lágrimas en sus ojos, raras como lluvia en agosto. Abracé su hombro huesudo. Es un comienzo. Salimos a la noche, el portal de El Ángel iluminado como un río de oro. Caminamos en silencio, un padre y un hijo fracturado, y por un instante, creí en redención. Pero la Vic ACH no se resolvía con disculpas. Al día siguiente, en el estudio, mientras esbozaba una placa, un corazón entrelazado con cadenas rotas, recibí una llamada de Carla: tu padre ha ido al ayuntamiento. Dice que el proyecto es propaganda degenerada. ¿Quiere pararlo? Mi mundo se tambaleó. ¿Una tregua falsa? Corrí al despacho de ella, en el ayuntamiento modernista, con sus balcones góticos asomando al mar. Es un error. Está cambiando. Carla, con su corte pixie y ojos de acero, negó. La política es sucia, Joaquín. Ha movilizado a asociaciones católicas. Firmas recogiendo contra imposición ideológica. El pánico subió como bilis. Este proyecto era mi legado, sanar las heridas de una ciudad que fingía olvido. Sin él, ¿qué quedaba? Llamé a mi padre esa tarde, voz quebrada. ¿Por qué? Anoche. Él, desde el otro lado, pensé que podía aceptarte. Pero esto mancha nuestra historia. Cataluña es católica, no esto. El rechazo fue un mazazo. Noches de insomnio, dibujando furiosamente, mi padre como gárgola en la catedral, escupiendo fuego. Esteban, al enterarse por Marta, me llamó desde Berlín, había aceptado un trabajo allí, por nosotros, dijo antes de irse. Vuelve a pelear, amor. Eres más fuerte que él. Sus palabras avivaron la llama, pero el fuego quemaba solo. Organicé reuniones de emergencia con el colectivo. En el local del Raval, bajo lámparas turcas parpadeantes, planeamos contraataques, peticiones online, flashmobs en la Plaza Cataluña, testimonios de supervivientes. Leila, ahora mi aliada, trajo a una anciana, Paqui, de 90 años, en el 50, me electrocutaron por besar a mi amante en un cine del Parallel. Necesitamos esas placas. Sus palabras, frágiles pero fieras, me galvanizaron. La presión montó. Mi padre se convirtió en el rostro de la oposición, entrevistas en TV3, como padre, defiendo valores familiares. Cada aparición era un puñal, su voz ronca, su gesto paternal, retorciendo mi dolor en política. Marta me dio, está asustado, Joaquín. La soledad lo enloquece. Pero el miedo no excusaba el sabotaje. El densa acumulación me llevó al límite. Una noche, solo en el estudio, abrí una botella de absenta, regalo de un amante fugaz en Nueva York, y bebí hasta que el mundo giró. Soñé con mi madre: lucha, hijo. Por los que no pueden. Desperté con resaca y resolución. Llamé a la prensa, mi padre me golpeó por ser gay. Ahora quiere borrar mi historia. El escándalo estalló, titulares en La Vanguardia: hijo denuncia a padre en batalla por Memorial Day. La ciudad se dividió. Manifestaciones pro y contra en las Ramblas, un lado con esteladas rosas, el otro con cruces negras. Yo, en el centro, sentía el peso como un yugo. Esteban voló de vuelta por una semana, su abrazo en el aeropuerto un salvavidas. Estoy orgulloso. Pero cuídate. Hicimos el amor con ternura renovada, pero al amanecer, supe que era un adiós definitivo.
Ve a Berlín. Encuentra paz. Él se fue, dejando un vacío que el proyecto no llenaba. La represión se volvía asfixiante. Anónimos en mi puerta, traitre a la familia. En el trabajo, clientes conservadores cancelaban encargos. Mi salud se resquebrajaba, migrañas como martillazos, noches de pánico donde revivía los golpes de los 16. Víctor me derivó a un terapeuta, estás en modo supervivencia. Deja de cargar solo. ¿Pero cómo? Barcelona, mi musa y mi verdugo, me exigía todo. Y entonces, el turning point, una carta de mi padre, entregada por Marta en persona, su rostro pálido como cera. Hijo, me equivoqué. Tu madre me visita en sueños, diciendo que pare. Ven a casa. El papel temblaba en mis manos. ¿Arrepentimiento genuino, o maniobra? El corazón latía desbocado. Fui al piso del Eixample, ahora polvoriento y solo, con fotos de mi madre en las paredes como fantasmas. Él abrió, encorvado, oliendo a tabaco viejo. Siéntate. Hablamos horas, de su juventud, reprimiendo un cross por un compañero de mili, de la posguerra, donde maricón era sinónimo de traidor. Te herí porque temía ser como tú. Lágrimas compartidas, un abrazo torpe. Apóyame en el proyecto, papá. Sé mi familia. Asintió, voz rota, lo intentaré. Pero el daño estaba hecho. Al día siguiente, en el foro de seguimiento, él habló, como padre, apoyé el odio. Ahora, pido perdón. Aplausos, flashes. Parecía victoria. Sin embargo, en mi interior, un vacío persistía, el niño sangrante no sanaba con palabras. Y mientras la ciudad aplaudía, yo sentía el primer temblor del clímax acercándose, un terremoto emocional que rompería todo. El perdón de mi padre fue como un vendaje sobre una herida gangrenosa, provisional, ocultando la podredumbre debajo. El proyecto avanzó a trompicones, placas aprobadas por el ayuntamiento, pero con fondos recortados por presiones conservadoras. Diseñé la primera, una losa de granito en el carrer de L. Argentería, donde en 1952 un amante gay fue apaleado por la policía moral. Grabé en ella, aquí sangró el amor prohibido. Barcelona recuerda. La inauguración fue discreta, bajo un sol pálido de diciembre, con Carla cortando la cinta y un puñado de activistas cantando, L. Estaca en versión queer. Mi padre asistió, tieso en su abrigo raído, aplaudiendo con manos que aún recordaban puños. Me abrazó después, murmurando, estoy orgulloso. Pero sus ojos esquivaban los míos, y en el banquete posterior, empanadas y cava en un local del Born, bebió demasiado, soltando perlas como esto es por tu madre, no por. Eso. Eso era yo, mi esencia, y el veneno sutil me erosionaba. La prensa lo pintó como redención familiar, de la agresión al abrazo, historia de Joaquín y Esteban. Ironía amarga, Esteban el mayor, no mi amor perdido. Entrevistas en Cataluña Radio, donde conté mi verdad con voz medida, pero por dentro, la duda carcomía. ¿Era genuino, o solo teatro para salvar su imagen? Noches después, solo en mi estudio, revivía escenas, su puño volando, la sangre en el azulejo. El perdón no borraba cicatrices, solo las hacía invisibles. Esteban, desde Berlín, me escribía emails poéticos, tu fuerza ilumina hasta aquí. Algún día, nos reuniremos en una Barcelona sin sombras. Respondía con fotos de las placas, pero omitía el nudo en la garganta. Mi vida amorosa era un páramo, citas fallidas en apps, cuerpos anónimos que al amanecer se evaporaban como niebla. Un ingeniero catalán, Marc, duró 3 meses, paseos por Montjuïc, cenas de fideuà, pero al confesarle mi historia familiar, huyó, admiro tu coraje, pero no quiero drama. El colectivo me mantenía a flote. Leila y yo liderábamos ahora, expandiendo el proyecto a escuelas, talleres donde chavales de instituto compartían miedos. En uno, en el IES de Sants, un chico de 15, con voz trémula, dijo, mi padre me pegó por mirar a un compañero. Sobreviviré. Lo abracé, mi yo de 16 reflejado en sus ojos. Sí. Y la ciudad te respaldará. Pero al salir, el peso me aplastó. ¿Mentía? Barcelona, con su orgullo pride, aún tenía rincones donde la juventud queer sangraba en silencio.
La Vica CH se enconaba en lo doméstico. Mi padre empezó visitas semanales, cafés en la Rambla del Raval, donde contábamos anécdotas neutras, el tráfico, el Barça. Pero siempre, el elefante, su oposición pasada. Una tarde, bajo los ficus centenarios, soltó: he estado en terapia. El sacerdote dice que el odio era mi pecado. Progreso, pensé. Pero luego, aunque sigo creyendo que Dios prefiere lo natural. El viejo veneno, diluido pero presente. Me excusé, el café amargo en la lengua. Marta, Puente Eterno, organizó una cena familiar, la primera en años. En su piso de l'Eixample, con vistas al hospital donde murió mi madre, servimos butifarra y ensalada. Risas forzadas, brindis por nuevos comienzos. Pero cuando mi padre vio un póster de mi última expo en la pared, dos hombres entrelazados en la Sagrada Familia, su rostro se ensombreció. ¿Bonito? Pero no es demasiado. ¿Explícito? El tenedor se me cayó. Explícito es la verdad, papá. Como la tuya cuando me dejaste sangrando. El silencio cayó como plomo. Marta intervino: no ahora. Pero el daño estaba. Me fui temprano, el metro traqueteando como mi pulso. Esa noche, llamé a Esteban: quiero odiarlo, pero no puedo. Es mi sangre. Él, voz suave desde el frío alemán: el odio es cadena. Rómpela con límites. Intenté. Limité visitas, enfocado en el proyecto. La segunda placa, en el Parc de l'Estació del Nord, donde en los 80 un grupo de activistas ACT UP fue dispersado con porras. La diseñé con Esteban en mente, un corazón latiendo en código Morse: amor igual a vida. La inauguración coincidió con el aniversario de mi ruptura. Esteban envió un ramo virtual: para tu corazón valiente. Pero el clímax se gestaba en lo inesperado. Una semana después, un escándalo: un artículo en el periódico revelaba que mi padre había financiado, anónimamente, una campaña contra el proyecto, donando a un grupo ultracatólico. Padre arrepentido sabotea Memorial Day. El mundo se derrumbó. Llamadas furiosas de Carla, flashes en mi puerta. Marta lloró al teléfono: jura que no lo sabía. Confronté a mi padre en su piso, el mismo donde todo empezó. Golpeé la puerta hasta que abrió, rostro ceniciento. Explica. Él, temblando, se hundió en el sofá. Era antes del perdón. ¿Quería? Protegerte de la exposición. Mentira. Documentos mostraban donaciones recientes. ¿Me usas? ¿Tu imagen, o la mía? Grité, la voz rompiéndose. Él sollozó: tengo miedo. De ti, de lo que representas. De convertirme en el villano. El momento se congeló. Vi al niño en él, el huérfano de posguerra, adoctrinado en seminarios donde el amor queer era pecado capital. Pero el adulto en mí rugió: ya lo eres. Me dejaste sangrando a los 16. Y ahora, envenenas mi sanación. Silencio ensordecedor. Él murmuró: vete. No mereces esto. No, él no merecía mi piedad. Salí tambaleando, la noche de Barcelona un borrón de neón y lluvia. Corrí al Raval, al local del colectivo, donde Leila me encontró acurrucado en un sofá raído. Llora, Joaquín. Es tu derecho. Lloré hasta el alba, el cuerpo convulsionando como en aquella escalera añosa. El turning point no era su confesión, era mi quiebre, el fin de la ilusión de familia. Tétrico, vacío, juré no más sacrificios por fantasmas. Días de niebla siguieron. Cancelé todo: terapia, cenas, incluso el teléfono. Dibujé solo, trazos furiosos que destrozaban lienzos. La ciudad, indiferente, seguía su pulso: turistas en la Boqueria, manifestantes en la Diagonal. Esteban llamó: vuelve a Berlín. O déjame ir para siempre. Colgué, incapaz. El vacío me llevó al fondo. Una noche, en un bar del Chueca catalán, el Maricas, bebí hasta blackout. Desperté en un callejón, vómito y sangre de un labio partido por una caída. Un desconocido me ayudó, un camarero queer, con ojos amables. La ciudad te rompe, pero también te recompone. Sus palabras, un hilo tenue. Desde allí,
el camino al clímax se allanó. No con venganza, sino con verdad cruda. Organicé una rueda de prensa en la Plaza Sant Jaume, bajo la estatua de Jaume, y con el ayuntamiento como telón. Mi padre me agredió por ser gay. Ahora sabotea mi voz. Barcelona, ¿elegís el pasado o el futuro? Micrófonos, cámaras, mi voz firme pese al temblor. Mi padre no vino, pero su ausencia gritaba. La respuesta fue un tsunami, apoyo masivo, donaciones para el proyecto, #sangre que RBCN trending. Carla anunció, o placas adelante, con o sin él. Por primera vez, sentí no solo dolor, sino poder. El clímax no sería ruidoso, sería una declaración silenciosa, un corte final al cordón umbilical tóxico. El clímax no llegó con fanfarrias, sino con el clic de un bolígrafo en la sala del ayuntamiento, donde firmé el decreto final para las placas. Era una mañana de primavera, con jacarandas tiñendo de lila las aceras de l'Eixample, y el aire cargado de jazmín del jardín del Palau de la Virreina. Carla me tendió la pluma, su sonrisa un faro. Has hecho historia, Joaquín. No por ellos, sino por ti. Firmé, el trazo negro como sangre seca, y el salón estalló en aplausos, activistas, periodistas, supervivientes como Paqui, cuya mano arrugada apretó la mía. Pero el verdadero clímax fue interno, un volcán que erupcionaba en silencio. Esa tarde, solo en mi estudio, escribí la carta definitiva a mi padre. No perdón, no rabia, verdad desnuda. Papá, te libero. De tu culpa, de mi esperanza. No volveré. Vive tu fe, yo vivo mi amor. La dejé en su buzón, un sobre blanco como una paloma mensajera, y caminé. Por primera vez, las Ramblas no me asfixiaban, eran un río de vida, vendedores de castañadas gritando, mimos vestidos de Gaudí posando para selfies. La ciudad respondió con ecos. La prensa corrió la historia, hijo queer cierra capítulo con padre homófobo, elijo mi paz. Entrevistas en El País, donde hablé no de venganza, sino de límites. El trauma no se hereda, se rompe. Esteban, desde Berlín, envió un audio, voz quebrada, eres mi héroe. Cuando estés listo, aquí estoy. No respondí aún, el clímax era mío, un soltar el aire retenido durante años. El colectivo celebró con una fiesta en el MACBA, el Museo de Arte Contemporáneo con sus fachadas blancas como huesos pulidos. Bailamos bajo estrobos arcoíris, Leila pinchando remixes de La Trinca con letras queer. Por las heridas que sanan, brindamos con sidra asturiana. Allí, conocí a Alex, no mi primer beso, sino un eco maduro, un escritor de 30 con pecas y risa contagiosa. Hablamos horas, de Lorca fusilado por ser gay, de cómo Barcelona había evolucionado pero aún cojeaba. Su mano en mi espalda fue un chispazo, no urgencia, sino posibilidad. Pero el clímax no ignoraba el precio. Mi padre llamó esa noche, voz etílica, ¿leíste la carta? Esto es el fin. Sí. Lo es. Adiós, papá. Colgué, el teléfono pesado como plomo. Lágrimas vinieron, no de pérdida, sino de cierre. Marta me dio después, está destrozado. Pide verte una última vez. Negué. No más ciclos. Dile que lo quiero, a mi manera. La semana siguiente, la primera placa se instaló, en el carrer de L. Argentería, bajo un cielo azul implacable. Una multitud, 200, quizás, se congregó, familias, queer, curiosos. Leí un poema mío, sangre en las piedras, amor en las grietas. Barcelona, no olvides. Voz firme, aunque el corazón martilleaba. Paqui dejó una flor, roja como clavel de difuntos. Carla pronunció, hoy, honramos a Joaquín, el que sangró para que recordemos. Flashmob espontáneo, cuerpos pintados de rojo danzando, un mural vivo contra la pared medieval. Mi padre no vino, pero su ausencia fue el clímax perfecto, yo, de pie, no roto, sino entero. Alex estaba allí, en la periferia, su sonrisa un ancla. Después, en un café cercano, compartimos Pam Tomaquet, tu fuerza es erótica, bromeó. Reí, genuino, el primer riso libre en meses. El momentum se extendió. El proyecto creció, app con mapa de sitios históricos, podcast voces silenciadas donde sobrevivientes narraban, mi episodio, sangre a los 16,
el más descargado. Colaboré con escuelas, hablando en auditorios llenos de chavales asustados. Ser gay no es pecado, esconderlo sí. Sus preguntas me sanaban, ¿tu padre cambió? No. Pero yo sí. Esteban visitó en junio, para la Pride. Desfilaron juntos por el paseo, él con su nueva pareja, un alemán rubio, dulce, yo con Alex, manos entrelazadas. Me alegro por ti, le dije, y lo ment. Besos en la carroza, confeti arcoíris lloviendo como bendiciones. Gracias por ser mi primer amor, susurré. Él sonrió, y tú, mi maestro de valentía. Pero el clímax tenía sombras. Una noche, post-Pride, Alex y yo en mi estudio, cuerpos entrelazados en sábanas revueltas, sonó el timbre. Marta, sollozando, papá. Infarto. En el hospital. El mundo se detuvo. Corrí al clinic, el mismo de mi madre, pasillos un deja villu cruel. Él yacía conectado a máquinas, rostro gris, tubos como serpientes. Joaquín, murmuró al verme. Tomé su mano, fría. Estoy aquí. Horas de vigilia. Confesiones febriles, temía perderte. Como a mí mismo. Lágrimas suyas, mías. Perdóname, hijo. Asentí, ya lo hice. Vive. Salió del coma días después, débil pero vivo. No volvimos a ser familia de postal, pero algo cambió, visitas hospitalarias, cartas sin rencor. Él apoyó el proyecto públicamente, una entrevista temblorosa, fallé a mi hijo. Ahora, lo apoyo. Alex se quedó, su presencia un bálsamo. Paseos por el puerto, besos al atardecer en la Barceloneta. Tu historia me aterra y me atrae, confesó. La mía es tuya ahora. Hicimos el amor con lentitud, explorando no solo cuerpos, sino almas magulladas. El clímax culminó en la placa final, en la escalera de mi antiguo piso, una losa discreta, aquí sangró un hijo por amor. Barcelona sana. La inauguración, íntima, con solo Marta, Leila, Alex. Mi padre envió una nota, por ti, siempre. Leíla en voz alta, voz quebrada pero fuerte. No era victoria ruidosa, era paz ganada, un decir basta al ciclo de dolor. Y en ese momento, bajo el sol filtrado por los plátanos, supe que el clímax no era el fin, sino el puente a lo que vendría. La ciudad, testigo eterna, susurraba, sigue sangrando arte, Joaquín. Es tu legado. El Ucaotrao fue un río sereno después de la tormenta, donde las aguas turbias se asentaban en charcos reflectantes. Mi padre salió del hospital cambiado, no en alma, eso tomaría décadas, pero en acciones. Vendió el taxi, se unió a un grupo de hombres católicos progresistas, fe y diálogo, donde confesaba su pecado de rechazo en círculos de sillas plegables. Me visitaba quincenal, trayendo ensaimadas de la panadería del barrio y anécdotas neutras, vi un partido del Barça sin insultar al árbitro. Progreso microscópico, pero real. No hablábamos del pasado, lo honrábamos con silencios cómodos, como viejos amigos que saben cuándo callar. Marta floreció como mediadora, abogada ahora en derechos humanos, litigando por víctimas bien juzgados del Tribunal Superior. Tú me inspiraste, hermano, dijo una tarde en su terraza, con vistas a la Torre Glories reluciendo como un faro. Brindamos con vermut, riendo de infancia, ¿recuerdas cuando te vestí de torero para carnaval? Sí, y ahora, ese niño era un hombre libre. El proyecto se institucionalizó, Memoria Queer Barcelona, con ruta guiada anual, subvencionada por Europa. Yo curé la exposición itinerante, lienzos de sangre transmutada en colores vibrantes, rojos que se volvían naranjas, sangres que florecían en rosas. En Madrid, Valencia, incluso Bilbao, la gente lloraba ante mis obras. Has dado voz a mis fantasmas, me escribía un viudo del SIDA. Cada carta era un bálsamo, un recordatorio de que el dolor compartido alivia. Alex se mudó conmigo al cabo de meses, su desorden creativo complementando mi meticulosidad, libros por el suelo, su máquina de escribir traqueteando relatos de migración queer. Vivíamos en un piso luminoso del Poblenou, con balcón al mar, donde desayunábamos croissants y planeábamos viajes, hasta un wall en Nueva York, a las playas de Sitges en invierno. El amor con él era maduro,
discusiones sobre política catalana resueltas con besos, noches de cine en el Verdi con palomitas compartidas. Eres mi musa estable, bromeaba, y yo reía, el pecho ligero. Esteban nos visitó una vez, con su pareja Lars, cena en el Quimet y Quimet, montaditos y cava. Risas fáciles, anécdotas de Berlín. Sigo tus expos, dijo. Inspiran mi librería. Abrazos al despedirnos, sin arrepentimientos. El círculo se cerraba, no en triángulo, sino en constelación. Mi padre pagó su deuda a su manera. Donó su pensión parcial al proyecto, anónima al principio, luego pública. En una placa nueva, en el Parc de la Ciutadella, sitio de mi primer beso con Alex el Fugaz, grabó una dedicatoria, por Joaquín, mi hijo valiente. Esteban el mayor. Lágrimas al leerla, con él a mi lado, frágil pero erguido. Hice lo que pude, murmuró. Es suficiente, respondí, y lo era. La sanación personal fue más sutil. Terapia semanal con Ramón, ahora en un despacho soleado de l'Eixample, has pasado de víctima a arquitecto de tu narrativa. Dibujaba menos sangre, más luz, autorretratos con Alex en la Sagrada Familia, torres inacabadas como metáforas de crecimiento. Publiqué un libro, Sangre y arcoíris, memorias fragmentadas con ilustraciones, bestseller en la Feria del Libro de Barcelona. Firmas en la Rambla de Cataluña, colas de lectores, gracias por decir lo que no pude. La ciudad me abrazó de vuelta. Nombrado hijo adoptivo predilecto en un acto en el Saló de Cent, con el alcalde, un aliado queer, declarándome, Joaquín, has reparado lo que otros rompieron. Discurso breve, no por gloria, sino por los que aún sangran en silencio. Aplausos, flashes, mi padre en la galería, asintiendo. Pero la cura no era euforia perpetua. Días grises venían, aniversarios del día que sangré, donde caminaba solo por la calle Aragó, tocando el asfalto como reliquia. Llamadas de chavales en crisis, me echaron de casa. Los guiaba, sobrevive. La ciudad te espera. Alex me anclaba, tu empatía es tu superpoder, pero no te agotes. El de Am se asienta en lo cotidiano. Una mañana cualquiera, Alex y yo en la boqueria, regateando por langostinos frescos. Risas, manos rozándose. Mi padre llama, ¿cena domingo? Traigo paella. Sí, papá. Con orgullo. Colgamos, el mercado bullendo de vida. Barcelona, eterna amante caprichosa, me ha devuelto transformado. No gano batallas diarias, vivo victorias pequeñas, un beso público sin miradas, una placa que salva una vida, un padre que aprende a escuchar. Y en las noches, con Alex dormido a mi lado, el mar susurrando fuera, me pregunto, ¿el amor sangra para renacer? Sí. Y en esa sangre, encontramos nuestra verdad más pura. ¿Y tú, lector? ¿Qué harías si tu sangre te traicionara? ¿Sangrarías por amor, o te esconderías en la sombra? Barcelona espera tu respuesta, con sus grietas llenas de luz.